Dir lawlaw ve ko la tawng lawlaw si. Tui a tuin. Okay. Kha thla kan cam lai. Hallelujah ka pa na min thiang thang tham seh. Ngandamnak na kan pek lawng si loin tuzing ah Bawipa biakinn ah ra kho dingin caan zong na kan pek i Bawipa nun na kan hrawmh caan ta kan lung a lawm. Minung pakhat cio nih Bawipa kanmah le kan i thleh ning cio in na sinah chaw pek ding kan van i ken cang. Kan pek tikah Bawipa thinlung thiang tein Bawipa a pe i Bawipa cun a ra laimi caan ah hi hnak in thawng chin lengmang in pek duhnak thinlung le Bawipa nangmah sinah kan pekmi chaw vialte hi a hram kan i sih a si ti fiang in pek duhnak thinlung a nei chin mi kan si khawh nakhnga ding caan a thiang thlarau kan umpi lam hruai ko tiah zaangfah kan nawl ṭhan a si. Kan nunnak kan caan kut thiang kan chanh na fa Jesuh min lawng bochan in na sinah zaangfah hal thla cam si Pa Pathian. Sile zaangfahnak ten zaangfah nawl ka van duh hna tu kha hla hla ka ṭial lio ah khan ka fapa te nih a ka rin piak lengmang le hla cauk dang ka pek le anih kha ka put tikah khan amah ka pekmi tu ka rak i put sual le atu zei hla ka sak lai hmanh kaa thei ti lo. A ruah zia tu van ka thiam timi kha zaangfah ka van nawl hna. Ruah lo pin a dang pi ka van sak lai caah khan timi kha. Jesuh Jerusalem rawn chung tual a luh lio ah khan ṭhit bal lomi lakeng chung in sunparnak kha a rak hmuh. A neitu nih an tlai kho lo, Bawipa nih a herh hnu ahcun a kalpi e Jerusalem. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh, a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo, a chuakengtu lawng kan si e, kalpi ko seh kan kir ṭhan zan lai. Nunnak gospel pali chungah fiang te i kan hmuhmi cu Pathian nih vawlei a dawt caah a Fapa a kan pek. Fapa nun ngeitu paoh nih Bawipa sunlawinak ding caah an nun an pek, Bawipa caah an cang. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh, a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo, a chuaken ko seh, a va kir ṭhan lai. Hi thawngṭha theitu vialte nih hi kong hi nan ruat bal maw? Satan nih a kalpimi cu zeitikhmanh an kir ti lo. Siseh lianngan bik Pathian nih a kalpimi chaw le va cu an kir ṭhan ee, let tampi in a kir ee. Bawipa nih a herh ahcun a kan pek cia thluachuah hna hi kalpi ko seh, a sunparnak ding ahcun kanmah ta zeihmanh a um lo, a chuakengtu lawng kan si ee, kalpi ko seh, a rak kir ṭhan zau lai. Kanmah ta zeihmanh a um lo, a chuakengtu lawng kan si ee, kalpi ko seh, a rak kir ṭhan zau lai. Bawipa na sunparnak co ko seh. kan van i tumtuah karah Kubi pa zong saupi dam lo in a um nain tuzing kanmah caan hman si caah khan pumh lo cu a si kho bak lo tiah van tenh la kan i lawm a cungah. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha atu i lawmhnak tiva kha ka hmuh lai. Lungpi chungah ka thlarau kha tu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a khan kha nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, ka thilrit kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dong i ka ril lai lo, nifatin thazaang a ka pek. Lungpi cungah ka thlarau kha a tu ko, thladem petu lungpi cungah. Amah dawtnak cu a kan nunnak cu a chia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Thluachuah rel cawk lo in a ka pek zungzal, thil ṭha ka hman cawk lo tiang in. Ka lunglawm in Pathian cu ka thangṭhat ko, cu bantuk keimah kan pu cu. cia i a ka huhphenh fawn. A kut in a ka huhphenh fawn. Zapi zapi ka pawt i kan zapi tein thla cam hna sih. Hallelujah, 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 ka Pa na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak lianngannak upatnak vialte nangmah ta si ko seh. Ka Pa, na sinah kan i lawm tuk hringhran. Tuchun ni ah ka Pa, hi biakinn chungkhat tittet tein ka Pa, lam na kan hruai, damnak na kan pek i nangmah na min kan i thangṭhat khawhmi ka Pa, kan i lawm tuk. Ka Pa, ka in chim khawh si lo i holh nih ka Pa a tlinh hrimhrim lo. Lawmhnak kan khat ko. Na hmaika ka Pa mitling lo kan si, mi chambau kan si ko lio zong ah hin ka Pa, kan sining zoh loin Nangmah na dawtnak na vel ruang tu ah ka Pa na min kan i thangṭhat khawhmi si. Ka Pa kan i lawm. Tuchun ni ah ka Pa hi hmun a rami vialte hna nih ka biakmi ka Pathian. Ka Pa thla kan cam ah siseh, ka Pa hla kan sak ah siseh, Baibal ca kan relmi vialte hna le thawngṭha kan theih hnga dingmi vialte hi ka Pa nangmah nih ka Pa thluachuahnak kan pek piak lo na sunparnak caah si ko seh. A rami vialte hna zong nih ka Pa ṭhahnem santlai a si khawh nakhnga kan nunnak hrim a rian ṭuan ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan lakah hin ka Pa Thiang Thlarau in van i chok law, van cawlcang law, kan thinlung vialte kan khekkhuai dih law, Thiang Thlarau nangmah hrim nih hmunhma rak la. Ka Pa kan rat lei ahcun ka Pa hma le rung he kan ra lai i sualnak he kan ra ko lai. Thinlung dam lo buin kan ra lai. Ka biakmi ka Pathian ka Pa sihmanhsehlaw ka Pa cu vialte cu kan thlak piak dih ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Hallelujah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun i hi hmun a rami vialte hna na thluachuah co ko usih. Na thluachuah kan pe ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan kir lei ah lawmhnak hi kan khater. Ka Pa cu lawng si loin ka Pa hi hmun ah ra kho loin kan Khrihfabu hawi ka Pa Khrih ah pumkhat kan unau hna hmun dang ka dang i khua a sami a ummi vialte hna zong ka Pa hi hmun in ka Pa thla kan campiak ṭhan hna. Kan i biak lio caan ah hin ka Pa an thinlung ah Thiang Thlarau in ka Pa nangmah nih rian ṭuan law cuticun ka Pa an umnak hmun te cio ah ka Pa nangmah an lawmhter khotu an si khawh nakhnga le nangmah an thangṭhat khotu an si khawh nakhnga thluachuahnak ka Pa kan pek piak ko hna tiah thla ka rak cam. Ka biakmi ka Pathian ka Pa tuchun ni ah na sinah rai kan thawinak vialte kan i pekchanhmi vialte nangmah nih ka Pa thluachuahnak kan pek piak law na sunparnak caah si ko seh tiah na zaangfahnak kan nawl ṭhan rih ko. Ka biakmi ka Pathian ka Pa hi Khrihfabu ca in thla ka rak cam si. Ka Pa Khrihfabu nih ka Pa i pumh le i khawmh sawhsawh men si loin zeitindah kar kan hlan lai zeitindah khua kan khan lai tiah ka Pa aw ka Pa lamkip in ka Pa hruaitu upa nih ka Pa khua kan khannak le khua kan timhlammi vialte nangmah nih ka Pa kan telpi hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka Pa nangmah tel loin ka Pa zeihmanh a tlam a tlin lo zia hi ka Pa. Oh ka Pa kan tuahmi kip ah ka Pa nangmah tel lo ahcun ka Pa oh pakhat le pakhat karlak ah ka Pa i hmuh thiam lonak vialte ka Pa a ra ṭhan dih lai. Cucaah cun ka Pa nangmah nih kan umpi. Ka Pa kum cheu chung ka Pa aw kan kar hlannak ah nangmah nih tlamtlinnak na kan pekmi kan hmuh tikah na kut cak kan hmuh tikah na thluachuah kan hmuh tikah ka Pa kan na sinah lawmhnak kan khat ko. A tang rihmi ka Pa thlaruk chung zong ah hin ka Pa lam kan hruai ṭhan rih ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka Pa a biapi tukmi ka Pa tuzan lei zong ka Pa aw ka Pa kan pa le hna khuakhang ding in ka Pa EC meeting tuah ding an si cang. Ka Pa nangmah nih thluachuahnak van pe hna law an ceihkhanmi le ka Pa an tawlrelmi thil vialte ah ka Pa tukforhnak Satan khuakhannak hlenthawinak ai telnak hnga lo ka Pa hi hmun in thla ka rak cam si. Nangmah nih van umpi ko hna. Ka biakmi ka Pathian ka Pa kan pa le ka Pa aw khuakhangtu hna khuakhannak hi ka Pa thluachuahnak kan pek piak law ka biakmi ka Pathian ka Pa lunglawmhnak he ka Pa aw Na lo a ṭuan khomi kan si khawh nakhnga ka biakmi ka Pathian ka Pa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ko hna tiah thla ka cam si. Ka biakmi ka Pathian ka Pa cu lawng si rih lo department dang vialte hna zong ka Pa mino si hna seh ka Pa oh ka Pa cha school si hna seh ka biakmi ka Pathian ka Pa an ca thla ka rak cam si. Ka Pa taksa sinak in ka Pa i zuam len in ka Pa na rian hi ka Pa an ṭuan sualnak hnga lo ka Pa an thinlung ah rian van ṭuan ko tiah a ca thla ka cam. Ka pa taksa sinak ah an i zuam ahcun ka pa pingpalo an a pet lai i ka biakmi ka Pathian ka pa an thinlung ah Satan nih rian a ṭuan lai a hlen thawi dih lai. Cucaah cu thlarau ṭhawnnak he tu ka pa na rian a ṭuanmi an si khawh nakhnga ka pa Jesuh Khrih na min in thla ka rak cam si. Ka pa mino sin hna seh ka pa nangmah nih lam van hruai ko hna mu Thiang Thlarau nangmah nih fim van chim hna van zuldawi hna an um an kalnak ah ka pa zohchunh awk tlak nun zia dawh te in ka pa an nun a hmang khomi an si khawh nakhnga Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna ka biakmi ka Pathian ka pa cu lawng si lo ka pa cha school sia siamah te zong ka pa na rianṭuantu ka pa na mission rianṭuantu an si zia hi ka pa an i hngalh khawh nakhnga ka pa an thinlung in ka van ong law Satan tukforhnak chungin ka biakinn thian van chuah hna law cuticun ka pa na rian ṭuan khotu an si mi he ai lawm khomi an si khawh nakhnga ka pa an thinlung ah rian ṭuan ko Thiang Thlarau nangmah nih van umpi hna hi bantukin ka pa caan pek tein ka pa oh na rian an ṭuan tikah ka pa a lak siter hrimhrim la hmailei an nunnak ca zong a thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl si ka pa cu lawng cu sri lo ka biakinn thiang ka pa Khrihfabu member vialte hna ka pa an ca thla ka cam si ka biakmi ka Pathian ka pa na fale hna nih hin ka pa oh leng kan chuah in ka pa hmun dang ka dang kan kal kan cawl kan cangnak rian kan tuannak ti pa an philtu kan sinak halo ka pa nangmah tu nih ka pa oh kan nun hi ka pa nangmah nih ka pa kan kilveng hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl Ka pa, ka min in zeizong vialte nan tuah khawh lai na timi kha khuachia khuavang ṭhawl khawhnak power hmenh ka pa pekmi kan si, a neitu kan si cia kan i philh nakhnga lo. Ka pa, khuazei khua, khuazei hmun kan umnak poah ah muihnak chungah siseh, harnak chungah siseh, ka pa lawmhnak chungah siseh kan umnak put ah kip ah ka pa nangmah an philh lotu kan si nakhnga lo. Ka pa na ṭhawnnak, ka pa na lianngannak, ka pa Ka pa Thiang Thlarau ṭhawnnak in ka pa umpimi kan si zia hi ai philh lomi kan sinak kha lo ka pa member vialte hna Jesuh Khrih nangmah tu nih an thinlung ah bia chim peng ko. Nangmah nih van zuldawi hna tukforhnak an ton caan um lai ngaihchiatnak an ton caan lai khi lio caan ah na min hmang in ka pa tei khawhnak an hmuh khawhnak ah nangmah nih ka pa an thinlung ah rian ṭuan zungzal ko Thiang Thlarau umpi ko hna tiah an ca thla ka cam si. A cheu cu dam lomi tampi an um lai ka biakmi ka Pathian ka Pa dam lomi hna nih ka Pa an dam lonak ruangah lungdong in an umnak hnga lo ka Pa nangmah an i hmuh theih khawhnak chin tu a sinak ah nangmah tu nih ka Pa thluachuahnak van pe hna Doctor te hmang in CI an tongthammi vialte zong thluachuahnak pek piak damnak tlamtling an hmuh khawhnak ah Jesuh Khrih na min in hi hmun in thla ka campiak hna si. Hallelujah na min thangthat si ko seh. Kan rianṭuannak kip cio zong a thluachuahnak kan pe. Company kan ṭuannak kip cio zongah ka Pa nangmah nih kan umpi law kan hmai ah kan dirpiak. Miphun dang hna hmai ah ka Pa kan cawisang law ka Pa kan ral vialte chungin ka Pa kan kham ko. Kan ral hna hmai ah ka Pa rawl ka Pa kan dang law kan ral hna hmai ah ka Pa nangmah nih ka Pa hmai hngal in kan chia ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Culawng si lo ka Pa business tuahmi tete tampi kan Khrihfabu chungah an um. Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pe hna ka i thla ka campiak hna si. Ka Pa an chawlehthalnak le ka Pa an dawr tuahnak vialte cio ah ka biakinn thian nangmah nih van umpi hna law miphun dang hna mitthlang in ka Pa an dawr an thil zuarmi cio zong ka Pa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hna. Ka Pa hi thil hi ka Pa kannih cu ka Pa fimnak in ka Pa a tuah khomi kan si lo i kannih cu ka Pa puparo in a tuah khomi kan si lo i kannih cu ka Pa nangmah bochan in thlarau ṭhawnnak bochan in ka Pa kan i ot dihmi thil a si bantukin Thiang Thlarau nangmah nih va kan umpi law miphun dang hna hmai ah ka Pa ningzak mualpho in kan chial ah nangmah nih van cawisang hram ko hna tiah an ca thla ka cam si. Kan fale vialte hna zong Jesuh Khrih na min thluachuahnak ka pek hna. Ka Pa kan fale hna chung ka Pa nangmah nih kan zaangfah ko. Ka Pa miphun ningzahtertu an. chuah sualnak hnga lo, ka Pa na fihmi thil ka Pa kan lakah a tlun sualnak hnga lo, kan fale thinlung nangmah nih kan venpiak hna lo, kan fale nangmah nih ka Pa kan kilkamh piak hram ko hna tiah an caah thla ka cam seh. Hi kan fale hna chungin ka Pa mi lianngan zong ka Pa thluachuahnak kan pe lo. Hi zuat ram zongah ka Pa minthang mi lianngan an si khawhnak le miphun ram ca zong ka Pa bochan awk tlak fanu fapa ṭha nangmah nih thluachuahnak kan pe. Na rian ṭuantu ṭha thluachuahnak kan pe lo ka Pa. Cuticun ka Pa kan fale vialte hna thluachuahnak kan pek piak hram ko hna tiah na zaangfahnak kan nawl seh. Ka biakmi ka Pathian ka Pa cu lawng si lo ka Pa. Oh ka Pa hi kan biakinn pi ca zong hin thla ka cam seh. Ka Pa hi biakinn pi hi ka Pa nangmah nih ka Pa Oh na sunparnak ca ding ah ka pa na timhlamh sa dih cangmi si ko. A tawlreltu le ka pa a zohkhentu ka pa rian na kan khinh ka pa kan i lawm na min thangthat ko seh. Ka pa hi biakinn pi ka pa nangmah nih kan kilven piak ṭhan rih ko. Kanmah minung fimnak le minung vennak in cun ka pa oh zeihmanh san a tlai lai lo. Cucaah cun ka pa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law oh thlitu ruah ṭhalo zong in ka pa nangmah nih ka pa kan kilkamh piak law mifir hna le damiah hna thinlung put chung zong in ka pa nangmah nih kan kilkamh piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka pa hi hmun hi ka pa pakhat le pakhat ka pa zo i langhnak le pakhat le pakhat in ka pa i ti hramnak keimah tinak hmun si hlah seh. Ka biakmi ka Pathian ka pa nangmah sunparnak caah si ko seh, nangmah lianngannak caah si ko seh, ka pa Thiang Thlarau cawlcanghnak hmun si seh law hi hmun hi ka biakmi ka Pathian ka pa oh dam lomi hna nih kan damnak, thlarau rawl ṭammi hna nih thlarau ti rawl kan einak hmun si hram ko seh. Nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hi kan biakinn pi hi ka pa nangmah nih kan kilkam piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Oh, ka pa tawlreltu, ka pa rian khialmi upa vialte hna zong thluachuahnak van pe hna. An innchungkhar cio zong thluachuahnak van pe hna law. Ka pa hi biakinn pi ka pa. Oh, ṭha tein a zohkhenh khotu an si khawhnak kha ka pa nangmah nih thluachuahnak van pe hram ko hna tiah tawlreltu vialte hna ka pa Jesuh Khrih na min in thluachuahnak ka pek hna i thla ka campiak hna. Ka biakmi ka Pathian ka pa hi biakinn pi zohkhenhnak caah tiin ka pa chawva a petu vialte hna zong Jesuh Khrih na min thluachuahnak ka pe hna. Nangmah nih ka pa a let za in thluachuahnak pe chin hna law hi biakinn pi zohkhenhnak ca ding zongah ka pa chawva pek duhnak thinlung put a nei chin khomi an si khawh nakhnga member vialte hna thinlung zongah nangmah nih rian van ṭuan hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Ka biakmi ka Pathian ka pa cu lawng si lo ka pa. Oh, kan mission thlami caah thla ka cam si. Ka pa, kan nih nih cun ka pa, an din ei te le an hman ding chawva te lawng kan pek khawh hna. Ka pa zeihmanh kan bawmh khawhmi hna um lo. Hi hmun in thla ka campiak hna. Kan mission vialte hna nangmah nih lam van hruai hna, van umpi ko hna, damnak van pe hna. Ka pa, nangmah nih ka pa, vawlei nih a chuahpimi harnak chungah ka pa luhter hram hlah. Ka pa, na thawngṭha an phuannak ah ka pa, nangmah nih ka van umpi hna law cuticun ka pa, an nun him tein ka pa, zum lotu hna hmaiah ka pa, nangmah nih chia zungzal ko hna tiah an caah thla ka cam si. Ka biakmi ka Pathian ka pa, cu lawng si lo ka pa, kan ram buai bainak vialte zongah ka pa, nangmah kut chungah kan chan ṭhan. Ka biakmi ka Pathian kan miphun le kan ram ah ka pa buainak in ka pa kan khah cuahmah lio si. Sihmanhsehlaw ka pa nangmah nih ka pa hi thil hi ka pa, oh ka pa a caan a za na ti rih lo caah si ko. Ka pa kan miphun ah ka pa daihnak thluachuahnak kan pe cang law kan ram ah ka pa daihnak thluachuahnak kan pe cang ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan pa le hna khuakhan lairelnak ah ka pa nangmah nih dirpi cang hna. Nangmah nih umpi cang ko hna. Nangmah tel loin ka pa zeihmanh tlam a tling lo sia hi ka pa kan miphun le kan ram nih kan tuar kan ainak vialte hi kan tlaihpiak cang ko tiah na sinah thla ka cam. Vawleipi a hrum ah ai cang ka pa, nangmah nih ka pa hi vawleipi hi ka pa, oh ka pa, kaltak hrimhrim hlah. Vawlei cu ka khetchiahnak a si na ti bantukin ka pa Khrih Jesuh thisen tlen cangmi cawk cangmi a si bantukin ka pa hi vawleipi ka pa a hrum aimi vialte zong hi ka pa nangmah nih ka pa, oh na khuakhannak na lairelnak nangmah tinhmi a si ahcun ka pa, oh miphun vialte hna nih ka pa nangmah kha bawi bik ah an chia khotu kan si khawh chin nakhnga nangmah tu nih ka pa miphun vialte hna thinlung zong a rian van ṭuan ṭhan rih lo. Hi vawlei cung ka pa khua zakip ka pa hmun zakip ah, oh ka pa ka rat lai ni caan ah cun ka pa nan hmuh bal lomi le nan theih bal lomi le ral phun kip a rak tlung lai na ti bantukin ka biakmi ka Pathian ka pa nihin ni ah ka pa, oh. Na sermi na fale hna nih thisen in na tlenmi na fale hna nih aw tlentu Bawipa aw sertu Pathian na sinak kha kan i hngalh khawh chin kho nakhnga ka Pa hi vawlei cung pumpi zongah ka Pa khamhnak thawngṭha revival ka Pa kan thlak piak rih law cuticun ka Pa miphun vialte hna nih Khrih Bawipa nangmah cu khamtu Bawipa na sinak kha ka Pa kan hngalh khawh nakhnga ka Pa nangmah sinah thla ka rak cam ko si. Ka biakmi ka Pathian ka Pa kai lawm tuk ee. Tuchun ni ah ka Pa Khrihfabu ca thla ka camnak hi a tlam a tling lai lo sihmanhsehlaw kan miphun kan ram caah ka Pa vawlei caah thla ka camnak hi a tlam tling lai lo. Nangmah tu nih a ṭha bik na ti ning khua kan khan piak. Thluachuahnak kan pe hram ko. Kan thinlung nangmah kut ah kan kan nih opi ka Pa kan thinlung kan ruahnak vialte sin na sinah kan rak bung ko. Nangmah tu nih a ṭha bik na ti ning thluachuahnak kan pek piak. Kan caan tang rihmi zongah nangmah nih thluachuahnak kan pe law. Aw ka Pa na salpa nih ai tinhmi ka Pa thawngṭha zong ka Pa aw nangmah nih thluachuahnak kan pe law. Cuticun ka Pa hi hmun ah a rami vialte hna sinah seh online ka Pa aw a kan zohtu vialte hna nih thluachuahnak kan co khawh nakhnga le thlarau ti rawl khim tein kan ei khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah na zaangfahnak kan nawl. Kan nunnak kan zeizong nangmah kut cung kan ap. Khamtu na Fapa Jesuh Khrih na min in thla kan cam ka biakmi ka Pathian nung. Amen. Selaw kan caan van dih thluahmah ko. Pumpak cio caan a kan hmanpiakmi nan cungah kan i lawm. Vai ah donghnak hla kan sak khawh in pastor pa nih thluachuah peknak kan caan kan hman kan dihter lai i atu cu thawngṭha bia chim dingin pastor pa kumbeng vun sawm hna seh. Ha. Mino hlarem he. Eh, sine se. Okay. Kan i lawm kan mino pawl thiam tuk. Ka van i dawh cemnak khi WeChat ka van in chim hna la mu. Hiti ti palhnak tete ka van neih ahhin ka van i dawh khun. Sihmanhsehlaw pastor pa thawngṭha bia chim ding in kan sawm ko ben pun sawm hna seh. Si, a voi khatnak hna hi tluk i thiam cu a voi hnihnak hna cu zeidah ka lawh lai. Cusi ca zei paoh kha palh hmasa hnu ah thiam a si ti si le voi khatnak bak ka van tlaih ve le zei paoh ah ṭha tuk hringhran a tlam a tling. Hi zong hi ṭhanchonak lam a van si tawn le zei paoh ah ka tuah hi a rak hau i cunin selaw kan van i lawm. Si nihin cu building nih committee nih caan hman si bantukin si nanmah nih van hmang ko law thawngṭha hna ka van ti nain zeiti si paoh ah van hmang ko pastor pa ti le ka van hman ṭhan mi kha van si le zeiti awk ṭha le le pa hna nih biatak te van chim sala saupi ti khi ka duh nain kei hna cu tawi te khi nihin dah ca i chim ding khi ka van duh i le le pa kha saupi van hmang selaw zei paoh kha tiah ka ti nain keimah nih nihin chun ka van tlaihnak ka si. Cunei se Bawipa ṭha kan chim lengmang bantukin a hmai ah kan tuahsernak cio pumpak in kan van i check zongah o van i kan tlinnak a um lo ning kan hmur kan ka kan lungput ruahnak zong siseh Pathian hmai ah chim ding pakhat hmanh kan neih lo ning minute tlawmpal hmanh nun thianghlim taktak in nung kho lomi kan hei tam ning minung misual kan sinak hi vawlei sualnak nih a kan uk tikah sinain Pathian vel thawng lawngte nihin tiang zong kan ei kan ding kho rian kan ṭuan khawhnak a si kan sualnak zong vailamtah voikhat cu zalak in a kan thenh nain orhlei kam ah fapa cu a to i ka pa ngaihthiam hna tiah thla cam a ti. Cucu thla kan campiak caah nifate kan nunnak ah hi tluk in Pathian hmai ah kan tling lo nain Bawipa nih a kan dawt ning khuaruahhar si lai. Fapa cu orhlei ah ṭhu le pa cu a nawl lengmang a ti Baibal nih. A kan nawlpiak cu cucaah si Jesuh Khrih thawng lawng tein a rak si. Cucaah phorhlawt awk hi pakhat mat kan nei lo. I uanthlar awk zong hi pakhat mat kan nei lo. Kan nunning kan i zoh ah a hei tawi ning Vawleipi kan zoh tik zongah khuaruahhar in nunnak ai thlen ning, kan zia kan za ai thlen ning, sualnak a tam ning, ṭih a nungmi a chuak ning, ral siseh a phunphun in a um ning, ti lawng tein thawngchia lawng tein a kan kulh dih. Cucu nihin ah tilian bantukin fenh dingin a kan bawh pengmi a si. Thal bantukin kah dingin a si. A kan bawh lengmangmi nunnak kan um i nin tiang zong Khrihfabu Bawipa nih a kan dawt, lam a kan hruai, a kan umpi caah nang le kei zong kan nun i nin zongah Bawipa kan thangṭhat khawhnak si. Cu si caah Bawipa i lawm ko na usih. Pathian ah hin lawmhnak i chim ko usih. Kan sual hi Pathian hmai ah i phuang na usih law lawmhnak i chim tu in chim lengmang ko na si timi te kha chim ka van duh. Bawipa nih nin zongah amah biak awkah rami fanu fapa nan cungah thluachuahnak a thar in in pe ko na seh. Nan innchungkhar cio nan pumpak cio daihnak hnangamnak um ko seh. Pathian thluachuahnak tlung ko seh. Satan nih pennak a lakmi innchungkhar si loin vancung pennak a lutmi chungkhar ah cang lengmang si. Satan mi ṭhalo pa do ko hna usih. Caan pe hna hlah usih. Ṭhawl law zaam lai. Caan pe hlah ti bantuk pe hlah usih. Pathian hi pe ko usih. Kan innchung hi sawm ko usih. Pathian daihnak cu Pathian nunnak sawmnak lawng a ra. Cucu nihin ah thazaang pe kan duh ṭhan mi hna cu si. Sine salon hin zong building nih caan an van hmang le kan van i lawm. Si, a lam kip in kan ṭhang i Khrihfabu zong a chung in siseh a leng zong siseh building committee nih an van lak hnu in kan biakinn zong ai dawh tuk van cuan ah khuaruahhar a si. I ka the vialte van zoh ulaw ka tuahnak vialte a hei thian khawh ning kan van i lawm tuk. Innchung zong siseh a lam kip in a kan remh piak. Pathian nih thluachuah pek na seh. Bawipa nih a hmuh dih. Kanmah mit hmuh hnga ah an rak tuah lo i a ti khawh tawk in an rak um. Biakinn ka rat zongah ka van hmuh hna. Tihin rian an rak ṭuan. Zei hlan um ko ka van tiah heh chet in an rak cawlcang. Titein mah rian bantukin an i chiah. Khrihfabu an dawt. Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Building a kan hruaitu Lianlian pa zong Bawipa nih thluachuah pe chin seh. Khrihfabu a dawtnak an i peknak siseh building committee vialte nan cung zong kha lawmhnak kan chim. Nanmah nih na kan hruai hnu in kan biakinn chung le leng zong ka van chek le ka vak tawn le kei sa tlai lo ah va tal bak ding ka ti le ni chiar te ngot ka rat lo si le voi khat paoh cu ka ra mi ka si le ka zo tikah se ka van i lunghmuih tuk i a luan ciami caan nak kan tampi kan ṭhang. Pathian zong nih a kan dawtmi cu a kan pekmi zohkhenh thiam mi si, zohkhenh thiam lo kha poimi cu si. Cusi caah kan van i lawm tuk nan cungah. Bawipa nih thluachuah an pe sen hna seh. Hi bantukin a dawmi kan i neihmi upa pawl nan si caah kan van i lawm tuk. Hmailei zongah hi bantukin rian nan i khinh bantukin ṭuanvo nan i lakmi cungah nan ṭuanmi ṭha tuk i ka van i lawm tuk timi te kha chim ka van duhmi cu si. Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Sine selaw tampi kan kal sual si ahcun ka van chimmi kha tam tuk sual lai i kei kha biameṭhi tam tuk sau tuk sual la sau ka van chim pah tawn le sine selaw cu vial cu sisela lunglawmhnak cu Bawipa nih sunparnak lianngannak co dih seh. Dan zapi zong kha chim ding he a van tam tuk i sinansel cu vial cu siselaw Pathian bia lei ah kan kal lai. Nin chun cu building a si bantukin he pehtlai in siseh thawngṭha chim ka van duhmi Pathian rianṭuantu ṭha ti si lai i Pathian rianṭuantu ṭha timi kha tlangpi ka hei pek i cucu nin chun kan van i ruah dingmi cu a van si lai. Pathian bia kan rel lai. Rom a ngan 12 kan theih lengmangmi Rom a ngan 12 hi ka Bible caang si ve i ka uar bakmi ka duh bak vemi cu a si i kai tlaih bak vemi a si. Rom a ngan 12 a mi pakhat kha van si lai. Pathian rian Pathian rian ṭuantu ṭha ti si lai. Ka van tlangtermi cu kan Pathian rian a ti a si lo sila biaknak taktak ti zongah a van chim ṭhiamṭhiam a tlangpi cu a donghnak ah cun. Cucaah ku le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfah nak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a ning in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah ai pumpemi le cohlan awk a tlakmi si tuah u. Cucu Pathian biaknak taktak Pathian nan biak awk biaknak cu a si. Cucu a van si lai. Cun Kolos a ngan pathum a hme 23 zei thil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan thinlung dihlak in ṭuan u. Bawipa nih nan ṭuan man an pek hna lai kha philh hlah u. A mi ca i a chiahmi laksawng kha an pek hna lai. A rian nan ṭuanmi bawi taktak cu Khrih kha a si. Cucu nin chun kan van i ruah dingmi a si lai timi kha chim ka van duhmi cu si. Kan theih lengmang bantukin hi Bible cacang cu Paul nih a ṭialmi a si. Paul nih Rom zumtu hna kha thong chungin a hei kuatmi hna kha a si. Le kan theih lengmang bantuk ka chim tawn lengmang bantukin ika a langhtermi nihin zongah building committee nih ai tlaihmi caan a hman bantukin an rianṭuannak he pehtlaih in kan kalmi kha si caah Pathian rianṭuan hi a biapi tukmi kan fian awk le Pathian rian hi zeidah a si le a ṭuantu hi zei bantuk in dah kan ṭuan la timi hi a biapimi cu si. Mah nawl i duh paoh ṭuan a rak si lo. Rianṭuan timi paohpaoh cu kan Bawipa rian a si. Master, bawi, ka Bawipa timi cu a sullam cu a ka neitu tinak a si. Master means owner. Bawipa kan timi paohpaoh cu a ka neitu tinak a si. Kan Pathian zong khi Bawipa kan hmanmi cu a ka neitu ti khi a rak si. A hrampi biafang cu ka zoh tikah cusi caah a kan neitu pa rianṭuantu kan si. Cusi caah kanmah duh paoh in ṭuan a rak si lo. Rianṭuan timi cu na bawi le an neitu pa a duh ning in ṭuan a rak si. Sal nih a bawi duh ning in ṭuan a rak si. Sal nih amah duh ning in rianṭuan si bal lo. Zeicah amah ah nawl a neih lo caah a si. A bawipa duhning kha ṭuan ai tim peng lai. Sal nih a bawipa rian a ṭuan tikah a bawipa duhnak kha kawl i amah duhnak kha si ti loin a bawipa rawl a chumhpiak si ahcun A rawl a thawt khawh tein a bawipa ei kha sal i a rian a si. Cucu ai timhmi si. A fialmi vialte kha tlamtling in tuah, ṭhat khawh chungin tuah kha a ṭuantu pa i ai timh awk cu a rak si. Cu lawnglawng ah a bawipa ai lunglawm lai i cu a bawipa lunglawmhnak a coter a si ahcun a caah ṭha a chin lengmangmi thluachuah a co lai. Cucu sal le bawi sining a si. Cu bantukin nang le kei zong Pathian ah rianṭuantu kan si, sal bantuk kan si. Cucaah Khrihfabu cu Khrih nih a dirh bantukin a pum a si le nang le kei cu a pum ahcun ministry tampi tukum cu kan van ser ciammam le pali panga paruk pasarih a tam khawh ning i kan ministry hi kan cawl ciammam le atu ah Pathian nih thluachuah pek le a kalmi zong um lo tampi a kal a kal lomi zong um phung si vawlei cungah a dihlak te cu tling lai lo nain tampi thluachuah kan co ṭhannak kan hmu ministry tampi kan dirhmi ah Bawipa nih thluachuah pek i cucu nihin ah kan kalmi cu si ka van i lunghmuih kho ngaimi ministry kan dirhmi pakhat ah Khrihfabu ah prayer ministry mino nih a kan hruaimi cungah ka van i lawm. Ka chim bantukin hi biakinn hi thlacamnak le kan Pathian kan biaknak hmun a si caah hika hi thlacamnak tampi in neihnak hmun a rak si. Hi biakinn hi Pathian nih a duhmi zong a thlacamnak hmun a si awk si. Cusi caah kai lunghmuih ngaimi thlacam prayer ministry nih thlan cammi kan fale te cammi ka hmuh le kai lawmh khunnak hi tampi a um ti kha chim ka duh. Cucu kan ṭhannak a lian takpi a van si. Cucu kai lawmh cammi pastor sinak a rak si. Cu bantuk ministry cio zong nih khan rian ṭuan cio a rak si. I pek cio a si. Kan ṭuan khawh ning cio in khan rak ṭuan cio a si caah cu Khrihfabu cu a ṭhang. Nen zongah a ṭhang chin lengmang ko. Pathian nih a Khrihfabu cu a dawt i rianṭuantu thluachuah pek i kan ṭhang chin lengmang ko. Kan zor lo, kan ṭum lo, kan ṭhang thluahmah in ka hmuh. Bawipa thawng in a si. Cucu dan rianṭuannak thawng in a si. Cu bantukin rianṭuannak cungah Pathian kha ai lawm i kan ṭuanmi cungah thluachuah kha kan pekmi cu si. Pathian nih a bawmh khawh lomi minung zong hi mi thathu an si. Pathian nih a bawmh khawh lomi thil a um le mi thathu an si ti si. Mi thathu cu bawmh khawh si lo ti si. Zeihmanh Pathian zong nih a bawm duh bak lomi mi thathu a si. Tobu in zei thil hmanh a ngah lo. Ṭuannak thawng lawng a rak si. A ṭuan deuhmi cungah bawi ai lawm. Sal ṭha bantukin a ṭuanmi bawi caah a ṭuanmi kha Pathian nih ai lawmhmi a si. Nan rianṭuannak zong cu ṭhiamṭhiam nan company zong ai lawmhnak cu nangmah dinfelnak le zumh awk tlak na sinak in na ṭuannak thawng in nan company cu thluachuah hmu i nan bawt le te nih an in dawt ve lai cucu rianṭuannak in theipar rak si. Rakhrawl le ningcang lo i ṭuanmi cu zeitik hmanh ah rengkai khawh si loin a donghnak cu phuah tiang a ra co lai. Kan Pathian van le vawlei sertu Pathian rian kan ṭuan i thlarau pa rian kan ṭuan i a dirhmi pum a simi Khrihfabu zongah a ṭeng in Pathian nih a kan pek ciomi thlarau laksawng le pa hrang in kan ṭuannak zongah zumh awk tlak le fel te ṭuanmi kha Pathian nih a duhmi cu a rak si. Cucu Pathian nih a kan zohmi ka si. Cu kan ṭuannak zongah kanmah i duh ning in ṭuan a si loin Pa Pathian i a duh ning in rian ṭuan a rak si. Kanmah lawl in duh paoh i ṭuan a rak si lo. Khrihfabu zong cu ṭhiamṭhiam in Pathian duhnak in rian ṭuan a rak si. Kan Bawipa lungput in ṭuan a rak si. Kan Bawipa Pathian nih a duhnak in ṭuan a rak si. Cucaah William Robert zong nih a rak chimmi England i India ram i Mirang nih a lak lio zongah West Bengal ah Mirang nih an rak lak i cu zongah governor a rak ṭuanmi William Robert nih a chimmi zong ka uar ngaimi a tlun in England ah parliament ah an dirter i bia van chim hnik an ti le bia van chimmi zongah ka van duh ngaimi cu parliament pi ah bia van chim zongah nan rian ṭuanmi hi nan i hngalh hau. Pathian nih a duh ma duh lo timi rian ṭuan hi a biapimi si nanmah duh i ṭuan a si lo a ti an ti. Cucu nihin man ah uktu bawi England i bawi hmanh i Congress Parliament hmanh ah Pathian nih zeidah a duh tiin bia chim u law kan ram hi a dam hnga ti a ti ti si. Nena nang le kei chinchin nih cun Khrihfabu rian kan ṭuannak ah hin kanmah duh chinchin le kanmah duh in chim i Kanmah lungput in si loin Pathian nih zeidah ai timh i a Khrihfabu hi a dirh i Pathian duhnak hi zei a si ti hngal i biachim le kal hi a biapi cemmi Khrihfabu damnak ah rak si. Nihin zongah Khrihfabu ah kan i rawhnak le chinchat tampi kan rak buai tawnnak le hnulei i ka cuanh tawn le kan cuanhmi zongah a ruang kan buainak le ṭhennak zong hi a ngaingai ti ahcun a um awk si lo. A umnak ka sullam cu keimah timi le ka ruahning le kan sining minung sinak lawng tein kan kal caah rak si. Pathian Jesuh hmai zoh i a lu zoh taktak ahcun rak ngamh awk ding hi a rak um lo. Cucaah Khrihfabu hi buai awk hi a rak um lo. Jesuh cu kan lu a si. Amah lu simi kha Paul nih kan i zohchih i kan ṭhan awk le kan zulh awk a si tikah ai fian bantukin kan kal si ahcun Khrihfabu hi dam lo awk a rak ṭha lo. A kan hrawktu le Khrihfabu dam lo le a kan cheutu hi Jesuh kan lu simi kha kan zoh ti lo i kanmah kha kan i zoh caah bia kan chim i kan kal caah rak si tawn. Cucu nihin ah kan buai i kan i ṭheknak zong a si. Cucaah a biapi tukmi si. Nihin zongah Paul nih a kan cawnpiakmi nangmah le keimah zong Rom zumtu hna zong kha amah nih a dirhmi Khrihfabu cu a si lo nain kal ai tim lengmang i a kal kho lo voi nih thum tiang Satan mi ṭhalo pa nih a ka kham lengmang ti kha a hngalh i an thong chungin Khrih caah thong a tlak lio ah an thawngpang a rei a hei i Pathian rianṭuannak kong le a zeitindah Pathian sinah hin rian kan ṭuan awk simi le biaknak tak timi le Pathian nih a duhmi raithawinak kha an pemh khawh nakhnga biakam hlun i raithawinak kha a thi in pekchanhmi a rak si i tlangbawi nih khan a thiang cem ah a kal i Pathian sinah raithawinak a pek i nihin ah cun biakam thar thisen hnu in cun a si ti awk si loin a nungmi pekchanh awk nan pek awk a si timi kha a cawnpiakmi hna cu a si. Cucu Pathian nih a kan halmi a si. Biakam hlun ah cun saṭil raithawinak cu a thi i biakam thar ah cun a nungmi a kan halmi cu a si. Paul nih cusicaah a nung in pekchanhmi raithawinak kha bantuk kha pe tuah u a tinak ka si. A nung in pekchanhmi cu ka chim lang bantukin Bawipa ka fial ko ti kha si. Na duhnak hi ka fial, na fial tuahnak ka timi kha ka tuah ko lai, kan pek ko hi, ka caan kan pek, ka sining kan pek, ka lungthin kan pek, ka ruahnak kan pek ti khi a rak si. A nung in pekchanhmi raithawinak cu. A nungmi lawnglawng hi hman khawh a rak si. Mithi hman khawh si lo. A thimi saṭil cu hman a tlakmi si lo. A thimi saṭil cu zeihmanh a tuak ṭha ti lo. A nungmi lawng a hau. Nang le kei zong Pathian nih a kan duhmi cu a Khrihfabu rianṭuannak zong ah hin a nung i pekchanhmi raithawinak kha Paul nih Rom mi hna ti bantuk in a kan hal vemi cu a si. Cucaah a nung in pekchanhnak i raithawimi Khrihfabu a ṭuanmi kan si ahcun kan dam thluahmah lai, thluachuah kan co lai, tampi hlawh kan tling lai. Cucu nihin ah a biapimi cu si. Kanmah duh in si loin Pathian duhnak in ṭuan a rak si. Bawipa ka hmang ko. Bawipa na ca nungmi raithawinak bantuk ka hmang ko. Kan pek ko tihin Pathian sinah hei ap i amah nawl a ngaih i kan duh ningin ṭuan lo kha a nung in pekchanhmi raithawinak tinak khi a sullam cu a rak si. Cucu Pathian nih a duhmi cu a rak si. Pathian nih cucu pe tuah u, a rian ah ai pumpimi le cohlan awk tlakmi si tuah u ti. Cucu kan van i pekmi zong kha cohlan awk a tlakmi si a rak hau. Kan chim lang bantukin kan i pe lengmang lai i Pathian caah kan ti zongah cohlan awk tlak a rak hau. Kan chim lengmang bantukin biakam hlun i raithawinak pekmi cu soi awk a um lomi kha Pathian nih halmi cu si. Ketin a mit a cawmi si lai lo, a hmami si lai lo, hma neimi si lai lo, a tin zongah hma ummi si lai lo, a thianglimmi saṭil kha Pathian sinah pekmi a rak si biakam hlun ah. Cu bantukin biakam thar zongah rianṭuantu nang le kei zong hi a nung i pekchanhmi raithawi le a thianghlimmi cohlawn awk a tlakmi raithawinak bantukin a kan halmi cu si. Kan thurhnawmh tuk ah Pathian nih duh lo. Pathian cu a thiangmi a si. Maw Israel, keimah cu a thiangmi Pathian ka si. Ka thian bantukin nan thian ve awk a si. Pathian thinhlimnak cu a sinak, a nun ziaza ah khan rak si. Pathian i nuncan ziaza ah ai telmi cu a lian cemmi cu kan Pathian i holy a thiangmi si. Cuticah vanmi zong nih Kan Pathian hi voi thum te tiang an a thiang, a thiang, a thiang an timi Pathian a si. Cucaah Pathian rianṭuantu cu soi awk um lo vai ah dotlami si ve kan hau. Cucu a biapi tukmi si. Kan lungput, kan ruahnak, kan sining hi Pathian hmai ah do a tlami, cohlan awk a tlakmi kan si ve a rak hau. Kan lungput, kan ruahnak in thok a rak hau. Thianhlimnak timi hi leng a rak si lo, leng i thok si lo. Pathian nih a zohmi zong hi kei cu a leng ka zoh lo i chung a zohmi Pathian ka si. Nannih minung nih cun leng nan zoh i kei cu chung in ka zoh thinlung a timi si. Cucaah kan thinlung in ai ot pengmi a rak si. Leng lawng in si awk si lo, thinlung in ra awk si ti kha nena a kan cawnpiakmi Paul nih a nungmi raithawinak bantuk le kan pek awk dingmi kan nunnak hi a rak si. Hi hna Khrihfabu zongah rian kan ṭuan dih, kanmah le ti khawh cio in rian kan ṭuan dih, kan i phaw dih. Ministry cu ser dih a si. Cucu kan ṭuan cio in hin zongah kan kal cuahmah mi a rak si. Cucaah kan ṭuanmi rian hi Pathian rian a si. Pathian nih a duhmi cu zeitindah a si ti hngalh in nenah do a tlami saṭil bantuk pekmi raithawinak bantukin kan Bawipa sinah kan i pek ve khi Pathian nih a duhmi cu a rak si. Cucaah nihin zongah kan damnak hi cucu a rak si. Kan lungput kan ruatnak Pathian rianṭuanmi cu kan thianghlim hi a rak hau. Pathian nih a duh lomi kha kan hrial a hau. Cucu a dammi Khrihfabu le thluachuakmi Khrihfabu sinak ding ah a rak si. Pathian nih a kan pek ciomi a rak um. Thlarau laksawng le talent a um phun nih in thlarau laksawng cu laksawng a si. Kan tin ciomi kha ṭuan a rak si. Thlarau laksawng cu ka chim tawn man i 27 Biakam Thar chungah a kan cawnpiakmi 27 a um. Efesa ngan pali a hme 11, Roma ngan 12, Korin kuat khatnak ngan 12, 21 Peter kuat khatnak pali pahra, Korin kuat khatnak pasarih ah a kan cawnpiakmi Biakam Thar chung i the gift of the Holy Spirit Thiang Thlarau laksawng 27 a um. Cucu nihin ah zumtu kan si bak in Pathian nih thlarau laksawng a van kan pekmi si. A ka khamtu le ka Bawipa si tiah na van cohlan i Jesuh Khrih cu na thinlung dihlak in na van zumh tikah cun Thiang Thlarau kha a van thlah i cu Thiang Thlarau kha na co i cu Thiang Thlarau na co hnu in pekmi thlarau laksawng a rak si. Thlarau laksawng a tingcomi cu thlarau comi lawng an si. Rom ngan pariat pakua Khrih thlarau a ngei lomi cu Pathian fa an si lo ti. Thlarau laksawng conak ding cu thlarau comi si rak hau. Nihin ah zumtu zong a kan pek cio nang le kei zong kha kan pek i 27 um. Pakhatnak ah fimnak a kan pek, pahnihnak ah theih khawhnak thlarau laksawng, pathumnak ah zumhnak thlarau laksawng, ngandamternak zong thlarau laksawng, thil khuaruahhar sernak zong thlarau laksawng, thungchim thiamnak zong thlarau laksawng, thlarau thleidan thiamnak zong thlarau laksawng, holh theih lo holh zong thlarau laksawng, holh theih lo leh khawhnak zong thlarau laksawng, lamkaltu sinak zong thlarau laksawng, profet sinak zong thlarau laksawng, saya sinak zong thlarau laksawng, mi bawmh khawhnak zong thlarau laksawng a ti biakam thar ah uk thiamnak zong thlarau laksawng, midang ca rianṭuan thiam bawmhnak thiamnak zong thlarau laksawng, cawnpiak thiamnak zong thlarau laksawng, thazaang pek thiamnak zong thlarau laksawng, hleiriatnak mi hruai thiamnak zong thlarau laksawng, hleikuanak pek pekchanh khawh thiam pekchanhnak zong hi tampi a neimi zong khi thlarau laksawng a si. Mi zaangfahnak thiamnak zong thlarau laksawng pakulnak, 21nak pastor thlarau laksawng, 22nak ah evangelist zong thlarau laksawng, 23nak nupi pasal neih loin Pathian rianṭuantu zong hi thlarau laksawng a si. Paul zong nupi a nei lo, khikhi thlarau laksawng a si ve ti si. 24nak intuarnak in Pathian rianṭuan thiamnak zong hi thlarau laksawng a si. Hawi an intuar tuk Khrih caah cu zong kha thlarau lakrong a rak si. 25nak martar Jesuh Khrih caah thihnak zong hi thlarau laksawng a si. 26 ah mizaw khualtlung dawt thiamnak zong kha thlarau laksawng a si. 27 missionary thlarau laksawng a si. Cucu thlarau laksawng 27 biakam thar ah kan hmuhmi cu a si. Nang te cu ah 27 ahcun zeizat khi dah na co? Minung kan comi kan i lo lo. Pathian kan zumhnak bak in zumtu kan sinak in thlarau laksawng a kan pekmi hi micheu cu phun thum phun li an co i mitheu cu pakhat hna an co ti si. Nang te cu 27 ka relmi ahcun zeizat dah na co ti kha na van i theih lai. Thlarau laksawng hi zei a si ti kan i hngalh lo ahcun Pathian caah hman thiam a rak si lo. Pathian nih la laksawng a kan pekmi thlarau laksawng a ruang cu a pum simi Khrihfabu ṭhannak ding caah pekmi a si. Cucu thlarau laksawng a kan pekmi cu a si. Thlarau theitlai timi the fruit of the spirit timi cu kanmah tuahsernak zumtu kan si hnu in Pathian he kan i pehtlaihnak ah Jesuh mui lo chin lengmang ding in theitlaimi a si. Cucu thlarau laksawng belte cu tuahmi si loin thlarau na co i thlarau nih pekmi laksawng a si, tuahnak si lo. Thlarau theitlai tu cu tuahmi a rak si. Pathian in ai tlaih deuhdeuh paoh ah thlarau theitlai na tlai lai. Thlaici he ai lo. Ti toih a hau, non pek a hau. Cu pek deuhmi kha thei a tlai bat khawhnak ding caah a si. Cu bantukin thlarau theitlai cu a rak si. Den zongah Khrihfabu chungah Pathian nih hin sak a duh i ṭhanter a duh i a lamkip in a Khrihfabu kha ṭhang seh ti a duh caah zumtu nang le kei kha a kan khawmh i pumkhat ah a kan ser i a kan pumh i kan i pum i nihin ah cu laksawng 27 kha a kan pek cio i pakhat cio kha a fim tuk le thlarau nih khin anmah le sining cio kha a kan zoh i hi nu hi pa hi ka pek ahcun ti a hngalh cem caah amah duh ning in a kan pek e ti Paul nih. Cucaah cucu kan comi a si. Na comi hi nai hngal maw? Thlarau laksawng na tin comi nai hngal maw? 27 chungah nang zong na ting ve dong aw. Pathian nih na hohmanh i zumtu i pek loin pakhat hmanh a um lo. Pathian nih na ho paoh hi pekmi a rak si. Zumtu na si ahcun pakhat paoh cu na co lai. Na co awk hrimhrim a si. Zeicaah? Co lo khawh ngah lomi si. Cucaah cu thlarau a kan pekmi khan pum a simi Khrihfabu kha sak a si, ṭhanter a si. Cucaah biapi tukmi si. I chiah sawh si lo. A kan pekmi kha Pathian nih chiah sawh duh lo. Hmanter a kan duh. Chiah si lo. Ai hmang lomi thil paoh ai rawkmi an si. Seh zong hi motor zong hi chiah peng i mongh bal lomi cu engine ṭha bal lo ti si. Namtong zong tat bal lo i chiahmi cu a bilhmi a si. Thlarau laksawng zong ai thuh peng i ai chiahmi he a thu te lai. Hman khawh si lo. Pathian thlarau laksawng zong hi hman lengmang a rak hau. I tat lengmang a hau. Namte bantukin i tat lengmang a hau. Ai ta deuhdeuh paoh an har deuhdeuh lai. Mi a sam deuhdeuh lai. Thil ah hman ṭha an si. Mang lomi thil paoh ah rawkmi an si. Hman khawh si lo. Thlarau laksawng zong cu ṭhiamṭhiam in a hman deuhdeuh lai. Thlarau ṭhawnnak ai phuang deuhdeuh lai. Pathian sunparnak a co deuhdeuh lai. Cu si caah kan comi hi i fian hi a rak hau. Pathian nih na fale te hi i pumh le van ti nih hin chun bantukin hei lawi men le a zami si lo. Ai tinhmi hi hi nakin thuk deuhmi biaknak chungah a sunpar he duh caah a kan pekmi laksawng hngalh le ṭuan nih rak si. Cucaah Matthai 25 zongah Pathian nih minung pathum cu a Bawipa nih tahchunhnak kan Bawipa Jesuh nih a lakmi kha si. Khual a tlawng lai ah a bawipa nih a sal pathum cu kawhna pakhat cu thong nga, pakhat cu thong nih, pakhat cu thong khat a pek hna. A van kir ahcun van ra u, kan pekmi hna cu a ti. Thong nga pa nih cun maw ka bawipa na ka pekmi cu ka karhter thong nga a ti. Zumh awk tlak sal ṭha co ve ka sinah. Thong nih pa van ra, maw bawipa na ka pek ve. Hi na ka pekmi ka karhter ve hi, hi a van ti. Maw sal ṭha. Thong li, thong nih kal keimah pennak chungah lut ve ko a ti. Thongkhat pa a van ra, na tuh lomi ah na zun i a van ti i ka hmang ngam lo, kan ṭih tuk caah hi vawlei ah ka thuh ko a ti. Zei a ti a Bawipa nih sal ṭhalo, sal zaangthu a tinak cu si. Nen zong kan nunnak ah Pathian nih hin a fale te zong a kan pek ciomi um. Kha zawn kha mithai hlei nga kha Mirang nih cun ability a hman i anmah le thil tuah khawh ning cio an a pek hna ti si. Nihin zongah kan i lo cio hna lo, kan thiamnak zong kan i lo lo. Kan nu le kan pa chuahkehnak le kan thiamnak zong kan i lo lo. Thlarau laksawng zong kan i lo lo. Kan talent zong kan i lo lo. Kan Bawipa Pathian nih a theih tuk le kan sining cio in a kan pekmi tu a rak si. Talent zong hi kanmah le sining cio a kan pek dih. Saṭil zong Pathian nih a pek dih hna. Va nih cun va a sinak ai hngalh i va nih cun va bu ser khawhnak engineer thiamnak a pek. Anmah le sining cio saṭil zong kua pek dih hna thiamnak a pek. Minung zong cu ṭhiamṭhiam rak kan pek, talent zong ka kan pek dih. Pakhat cio hi a kan pek dihmi a si. Kanmah le ti khawh tawk a hngal cemtu cu kan Pa Pathian a si. Cu bantuk in a kan pek. Asinain kan hman ve lo sual ahcun sangthu pa ti kan si ve sual lai. Cu caah ṭih a nungmi a si. Pathian nih na kan pekmi kha hmanter a kan duh. Karhter a kan duh. Kan nunnak ah in karhter a si. Kan Pathian cu a karh lei peng Pathian a si. A um lomi umtertu Pathian a si. Hi vawlei ah a ra nga pahnih le changreu panga a karhtertu mi thong nga rawl a petu kan Pathian a si. A um lomi umter khotu um seh van a ti i ceunak umtertu Pathian a si. Thil fate hi thil lianpi a cantertu kan Pathian a si. A fate karhtertu Pathian a si. Nang le kei zong cu ṭhiamṭhiam in kan si a kan siter duhmi cu karhter a si. Invent this life an ti Mirang nih i thap nun nih a rak si. Cucu nih in ah Khrihfa nun kan timi le rianṭuantu kan timi cu a rak si. Karhter a rak si. Ṭhut sawh si lo, to sawh si lo, zumhnak hi topi men a rak si lo. Pathian zong nih a kan timhpiakmi cu an ka zumh paoh ah a za tiah ṭhu law ramkaltu palei nih hna nawl vialte kan pek cang hna le Jerusalem ah rak i din u rak ṭhu a ti lo. Go and preach kal u law thawngṭha chim u vulei cung khuazakip ah ti ṭuan a rak si tuah a rak si. Cu thawng thawng in Pathian hi sunparnak a co la. Din zongah Khrihfabu sunparnak a co khawhnak dingah nangmah le keimah rianṭuannak in a rak si. Telen a kan pekmi a rak si. Mi cheu telen an pekmi hna ai lo lo. Mi cheu cu lettama telen an pek hna, thiamnak an pek hna. Hika lettama thiam in ni pa te hna, kan ni naih hna hika lian lian pa te hna, pa ceu pa te an tua le pu suan zamung te hna kha bantuk kha thlarau laksawng si lo kha ka cu talent ti si. I chuahpimi Pathian i pekmi a si. Music te hna, hlasak thiam te hna, rawl chumh te hna, ṭamh thiam te hna kha talent a si. Cucu talent si thlarau laksawng si lo ṭhen thiam a rak hau. Cucaah kan pekmi kha nihin ah kan ṭuan cio i Khrihfabu cu a ṭhannak cu si. Nang teh zeidah na talent a si le thlarau laksawng na comi a si. Cu kan comi hi kanmah ca lawngah hman si lo. Khrihfa nun cu mah ca lawng nun a si lo i midang ca nun a si. Kan thi ding kan neihmi le kan tuah thiammi paoh hi midang ca nun a si. Mi lunglawmmi hi vawlei cungah ahodah ai lawm ti an hlat le mi lunglawmmi cu mi a bawmchanmi le mi a pemi lawng an si ti. Mah ṭang huih lo te a nungmi mi lunglawm an si bal lo ti si. Pathian nih ai lawmh cemnak a ruang cu a Fapa Jesuh Khrih hi vawlei ah a thlah i nangmah le keimah misual caah khamhnak a kan tuahpiak i vailam ah ai pekmi khi vancung khua i kan Pathian ai lawmh cemnak cu a rak si ti si. Mi lunglawm si a duhmi cu mi a pemi an si. Mi lunglawm simi cu a thiammi kha mi ca a hmangmi an si. Mi lunglawm timi hi tangka neih lawng i bank ah khatmi hi mi lunglawm an si lo, mi sivang an si. India pa mirum cem pa hi zan a it kho bal lo, zeitik hmanh ah zan ka i hi um bal lo. A sivang peng i mi a chim peng hna. Hi tluk in tangka ka nei nain ziah ka i khawh lo, ka chim u ti. An cawnpiakmi cu na neihmi misifak kal khi vialte minung lamkam khi va pe law nai lawm la na it kho lan te si ti ai chok ve a tangka ai putin misifak lam i tarong sa tampi ummi a tangka pek hnu in zan ah thaw te nai hngit kho ti si. Mi lunglawm mi cu mi pe mi an si, mi ca hmang mi an si ti si. Cucu nihin ah nunchan neimi an si e ti si. Cucu Pathian nih a duhmi a si. Kan neihmi Pathian nih a kan pekmi thlarau laksawng talent zong hi kanmah ca lawng ah si loin midang caah hman khawh ai zuam. Bawipa caah hmangmi milunglawm an si. Mi a bawm khomi hi milunglawm an si ti si. Mi hi a bawh pengmi le mi pek a bawh pengmi hi milunglawm an si bal lo ti si. Milunglawm cu peknak lawng ah rak um ee. Fapa a pek in pa ai lawmh bantuk kha si ti si. Cucu milunglawm an si. Mi thluachuakmi an si. Thlaici a tuhmi lawnglawng kha thei an zun. Nen zongah rianṭuanmi vialte Khrihfabu caah a donghnak ah Kolos a ngan pathum a hme 23 ah ka relmi zei thil dan tuah paoh hi minung caah si loin Pathian caah ka ṭuan ti lungput in nan thinlung dihlak in ṭuan u. Nan ṭuan man cu pek nan si lai ti caah a si. Nidah nan ṭuanmi ka u le ka nau hna Khrihfabu ah re a theimi vialte hna Bawipa rian nan ṭuanmi a si. Minung rian a si lo. Baibal nih ti caah Paul nih a cawnpiakmi a si. Cucaah Pathian rian kan ṭuan ti hngal in Bawipa rian hi ṭuan ko hna usih. Nan ṭuan khawhmi nan thiamnak kha nihin ah Bawipa caah hmang ko usih. Khrihfabu caah hmang ko u. Thluachuah nan co chin lengmang la a bia bantukin laksawng pek nan si lai a ti caah a si. Nihin ah nan hman deuhdeuh laksawng nan co deuhdeuh lai. Nan i hman deuhdeuh ah thluachuah co deuhdeuh lai. Cucu nihin ah a kan cawnpiakmi Bible cu a si. Cucaah mi lunglawm si kan duh i mi thluachuakmi kan si duh ahcun kanmah hi ai hmangmi si kan rak hau. Kanmah hi ai thupmi si ding a rak si lo. Kan neihmi chawva siseh, kan thiamnak zong hi midang caah hmangmi si a hau. Nunchan a neimi minung hna hi an kawl i mah caah nungmi si lo midang caah nungmi hi vulei cungah nunchan neimi si an ti. Cu lawnglawng hi nihin ah nunchan nei e ti si. Nihin zong Khrihfabu caah rian nan ṭuannak cu Bawipa rian a si. Bawipa pum a si ti hnga le nan ṭuan i Pathian nih laksawng an pek hna lai. Nan ṭuan man laksawng nan co te lai. Kan ṭuanmi bantuk tein pek kan si te lai. A ṭuanmi cu lunglawmmi kan va si te lai. Jesuh hmai ah Korin kuat khat ah ngan panga a hme pahra ah nan tuahmi a ṭha siseh chiami siseh Pathian hmai ah lang dih te lai. Biaceihnak ah bia kan ceih te lai. Cucu laksawng ca a si e ti. Cucaah thachiat lo tein nihin tiang zong Khrihfabu nan dawt i nan i pekmi Pathian nih a hngalh dih. A thli tein nawm nan charmi siseh, kan hika rian a ṭuantu, biakinn ah kan zohkhenh piaktu a rian a si le amah nih ṭuan dih ko seh duhduh pa ti lawng si loin kanmah le ti khawh tawk cio kan luh tik zongah char herhmi char bawmh herh kha biakinn Khrihfabu dawt cu si. Amah cu amah te a kan ṭuan piak i amah lawng kha si loin rak bawmh peng khi a rak si. Amah he nu lei ah ṭuanṭi a si, zohkhenh a si. Dawt timi cu zohkhenh le zawn ruah ti sullam a si. A dawt timi cu zohkhenh ka si. Titi kan zoh si ahcun Khrihfabu hi biakinn zong hi a ṭha chin lengmang ding ka si. Kan rian si lo ti si loin kan zate rian hi a rak si. Kan zohkhenh i tluk in a kan pekmi biakinn ṭha Pathian nih a kan pekmi khi a zohkhenh thiam hi a biapimi a si. Kan dawt hau hi a biapi vemi si. Cucaah hmailei ah building committee rianṭuannak zongah a bawm kho chin lengmang tu kan zaten kan sinak lai. Keimah cu kai tel lo, committee zongah ka si lo i kei cu ministry zongah kai tel lo ca um ko seh ti si loin kanmah le tuah khawh ning cio ka chim bantuk in a kan pekmi thlarau laksawng le talent kha Khrihfabu caah hman khi a rak si. Cu lawnglawng ah a dammi Khrihfabu a si. Kei cu kai sai lo ah committee ah ka um lo le kai pumh ahcun a za ko timi ruahnak cu ruahnak ṭha ningcang in a kalmi si ti lo. Cu hi caah zei paoh committee nai tel lo zongah hi Khrihfabu cu Pathian pum sila na dawt bantukin na thil ti khawhnak le na thiamnak kha i pek kha si. Cucu a dammi Khrihfabu sinak kha si. Kan dam thluahmah lai. I pe chin ko hna usih. Lungdong hlah usih. Hruaimi sinah khan hruaitu nih a hruai ning kha zulh thiam hna usih law kar hlang ko hna usih. Cucu a ngandammi Khrihfa kan si lai. Pathian rianṭuantu cu zei bantuk dah kan si awk a si? Pathian nih a duhmi cu zei bantuk dah a si? Zeitindah kan ṭuan awk a si? A kan pekmi thlarau laksawng le talent hi i hngalh in Pathian caah pum simi Khrihfabu caah rianṭuantu ṭha kan sinak lai Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kan zapi kan dir hna lai. Khua dei dengmang cang Pathian thlaici vawt a to nitlak tiangin Bawipa ca ṭuan ko. Mi thinlung tlau ciami. Thlaici kha vor tuah u, fing le tlang le khuaza ramkip ah kal tuah u. Nunnak ṭhangcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng a tam lai. Zingka tein tho u, Bawipa ca rian aw zau ko u. Khuamui tiangin ci ṭha kha vorh len ko u. Zumlonak ngei lo i ci ṭha kha vorh zungzal ko u. Zeizong lawhtak dih law Pathian zumhnak hi thlaici kha vor tuah u, thlaici kha vor tuah u, fing le tlang le khuaza ramkip ah kal tuah u. Nunnak ṭhangcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. Zumhnak in ṭuan ko u, laksawng a tam lai. Lungnemnak le zuamnak in thlaici kha vor len ko u. Nan vorh caah na ngam nak kha nan hmuh lai. Thlaici nan vorh tikah kha le thinlung zong dong loin thluachuahnak ca Pathian sinah thla cam u. Thlaici kha vor tuah u, thlaici kha vor tuah u, fing le tlang le khuaza ramkip ah kal tuah u. Nunnak ṭhangcheu hna u, thawngṭha bia aupi cio tuah u. In ṭuan ko u, laksawng Pa Pathian i a kan dawtnak, Fapa Jesuh Khrih a vel, Thiang Thlarau umpi lamhruainak, cawnpiaknak, biatak chung a luhpinak cu nihin zongah Pathian cu ka Pathian a si. Amah lawnglawng hi biak ding a si, a ka khamhtu a si ti a hngal in biak awk a rami fanu fapa cungah atu le zungzal in zungzal tiang hmun camcin ko seh. Amen.